Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin rasulillah ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'na wa iyyakum wa jami'i ulumihi fid darain, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Penyusun kitab ini berkata, cukup menarik makna syair. Barang siapa yang ingin meraih apa yang dicita-citakan, maka ia harus menjadikan waktu malamnya sebagai kendaraan untuk mengejar cita-citanya. Nah, ini pula yang menyusun, mengarang kitab ini, kalau yang Arabnya itu adalah Imam Ghazali. Jadi beliau mengatakan, barang siapa yang ingin meraih apa yang dicita-citakan, maka ia harus menjadikan waktu malamnya sebagai kendaraan untuk mengejar cita-citanya. Khususnya ini bagi orang-orang yang ahli ibadah, khususnya orang-orang yang ahli istilahnya ubadah itu. Jadi inya kalau hendak mengejar cita-cita, apa saja cita-cita keinginannya, baik cita-cita duniawi maupun cita-cita ukhrawi. Nah, malam itulah yang dijadikan sebagai kendaraan untuk mengejar, mencapai, dan mendapatkan cita-cita itu tadi, atau sampai kepada tujuan cita-cita itu. Artinya apa, Bu? Jangan kita lewatkan di malam hari itu sedikit daripada kita memohon, munajat kepada Allah, meminta apa yang kita cita-citakan. Lebih-lebih cita-cita kita untuk akhirat. Karena tidak semudah menggapai akhirat, dan demikian juga dunia. Bangun tengah malam. Kalau memang tidak bisa buat kita bangun tengah malam, ya minimal lah istilahnya antara Isya dan Maghrib, sesudah waktu Isya. Sempatkan itu, kita jadikan kendaraan kita, kita jadikan istilahnya alat kita untuk mengejar cita-cita. Baik cita-cita dunia, lebih-lebih cita-cita keinginan akhirat. Dibawa beribadat, dibawa bermunajat, dan dibawa istilahnya memohon kepada Allah Ta'ala. Lebih-lebih kendaraan itu sulusul lail, sepertiga malam, di waktu tengah malam. Nah, ini bagi orang-orang yang sudah terbiasa, sudah menjadi da'bus sholihin atau da'bul ma'isyah, sudah menjadi kebiasaan taraf hidupnya bangun di tengah malam, lalunya beribadah hingga besok hari bekerja, tidak ada efek yang istilahnya mengganggu kesehatan inya. Nah, ini kada apa-apa. Tapi kalau yang kita tidak kebiasaan, nggih, jangan coba-coba. Nya ada jua, nah, ada mendangar istilahnya ustadz, kiai, ulama atau tuan guru, nah, mengerjakan sholatul lail atau sembahyang malam. Lalu kita ngini nang tidak kebiasaan, nang tidak menjadi tradisi dan tidak menjadi adat, lalu lah langsung situ saini setel jam, setel HP, setel nang apakah, nang kira-kira tengah malam jam 2 bangun. Lalu isinya disatel, jam 2 bangun, beribadat. Mulai istilahnya mandi, lalu istilahnya berwudu, hingga memakai pakaian ibadah, lalu beribadah, sumbahyang. Kalau bahasa Banjarnya jungkang ruwat sumbahyang tengah malam. Sampai subuh, sembahyang subuh. Handak tahu bedahulu ulun sudah. Imbah sembahyang subuh lalu berjamaah. Sudah tradisi adat kebiasaan kita, imbah sembahyang subuh kita di kampung nang ini badadahuluan ka pahumaan, maambil upah batanam. Apalagi sudah barumbungan nang bahandipan nang itu. Kada turun ya istilahnya barumbungan, kada turun ya tahutang lawan urang anu, mata mangantuk bakas tangah malam tadi. Nah, ya nang tu urang sabilah inya tiga bilah mananam. Amun barataan urang nang istilahnya lah maambil upah batanam nang bahandipan tadi nang kaya ngitu, rugi nang ampun pahumaan. Nang mestinya cukup anak banih kada cukup. Kenapa? Sambil mangantuk talu bilah, ampat bilah, ada nang sarapunan membuat. Nah, jadi itu kalau kada urang nang sudah terbiasa, terdidik, dan terlatih inya bangun tangah malam, beribadat, munajat. Nah, itu. Ada urang kita nang awam ini pula, bukan ulun istilahnya meremehkan, kada istilahnya sependapat lawan urang nang beribadat sulusul lail setengah malam tu, kada. Amunnya kawa bagus itu, bagus. Amunnya urang nang kaya kita nang ini, apalagi nang kaya ulun nang ini nah. Ulun terus terang haja, nang kaya ulun ngini, beisukan bangun basembahyang subuh. Sembahyang subuh, imbah sembahyang subuh melajari kakanakan mangaji. Kaina jam 7 inya bulikan, makan, mandi, lalu babaju turun ka sakulahan. Nah, ini perlu mata yang segar. Perlu isinya kepala nang nyaman. Nah, itu. Jadi melajari kakanakan ini nyaman mata kada mangantuk. Melajari kakanakan ini nyaman istilahnya kepala kada sakit. Amunnya mata mangantuk, kepala sakit, ya namanya nyarik tarus lawan kawan, lawan kakanakan tu. Manciling inya sarik jua, kada manciling sarik jua. Cangang inya sarik jua, kada cangang sarik jua. Nah, ini. Cuman jangan sampai kita liwatkan malam itu baik berlalu dengan tanpa ibadah. Jangan sampai kita liwatkan malam itu tanpa istilahnya munajat kepada Allah. Sekalipun setumat. Walaupun sesudah sembahyang isya kah kita separapat jam, setengah jam imbah sembahyang isya, atau istilahnya antara isya lawan maghrib kita duduk. Nah, syukur-syukur nang kita kawa sulusul lail tadi berdoa. Apalagi pian handak sugih, itu tangah malam berdoa mujarab banar. Maka kita ni kan barataan nih handak sugih. Apalagi tangah malam berdoa mujarab banar. Sampai menurut satu riwayat, ada seseorang membiasakan menjadi amalan inya dan menjadi tradisi hidup inya bangun tangah malam minta sugih. Tapi minta sugih itu dengan tidak, kalau pang baca, "Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Mubdi ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnini." Apa aghnini, Bu? Artinya, "Ya Allah, sugihakan ulun." Aghnini itu sak bahasa kita bakakarasan, "Sugihakan ulun, ya Allah." "Bihalalika an haramika wa bi taatika bi fadlika an ma'siyatika amman siwak." Kada badua nang itu. Tangah malam, "Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Mubdi ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnina bihalalika an haramika wa bi taatika bi fadlika an ma'siyatika amman siwak." Kada badua nang itu. Cuman amin, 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 amin sampai subuh. Sembahyang subuh berjamaah, begawi. Kaitu haja amalannya, tapi inya membiasakan semasa hidup dan tradisinya hidup kaitu. Munajat di waktu isinya tangah malam itu. Nah, lalu diberi Tuhan harta kekayaan kesugihan tadi. Kenapa jadi diberi Tuhan harta kekayaan kesugihan tadi? Karena inya mendoakan, maaminakan orang-orang nang berdoa, nang meminta di tangah malam. Ada di antara orang wali, orang solih nang munajat, beribadah kepada Allah, meminta nang itu tadi. "Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din, wa barakatan fil umur, wa sihhatan fil jismi, wa sa'atan fil rizqi." Sidin maaminakan, sugih. Nang amin, amin, amin itu tadi. Cuma yang di dalam kitab sini tadi, ujar Imam Ghazali, barang siapa yang ingin meraih apa yang dicita-citakannya, maka ia harus menjadikan waktu malamnya sebagai kendaraan untuk mengejar cita-citanya. Jangan sampai diliwatkan, Bu, malam itu tanpa ibadah, tanpa munajat, memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih-lebih munajat dan permohonan kita, angan-angan dan cita-cita kita, baik cita-cita duniawi maupun cita-cita ukhrawi. Tapi, Bu lah, Tuhan berjanji setiap permintaan hamba itu pasti dikabulkan Tuhan. Pasti dikabulkan Tuhan setiap permintaan dan permohonan hamba itu. Terkecuali hamba itu nang tidak memohon dan tidak ingin kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selama masih ada permohonan dan keinginan, pasti itu akan dikabulkan Tuhan. Cuman kitanya ngini, Bu ai, kada panyabaran. Itu haja. Caka minta sugih, handak situ saini sugih. Han, jar urang bahari, entah bujur kadanya kada tahu pang, Bu lah. Ini kisah entah mangaradau kah, entah istilahnya cuman istilahnya dunging cerita belaka kah, kada tahu. Ini kisah, wallahu alam bujur kadanya, Bu. Urang bahari tu jar, Bu ai, baibadat di tangah malam sampai ka bulan puasa. Lalu sampai di bulan puasa, menurut cerita habar ngini, dituruni urang, dituruni napa? Lailatul Qadar. Karena sudah isinya keinginan syahwat nafsu nang ini handak banar sugih. Nah, lalu ketika malam dituruni Lailatul Qadar tadi, tasalah ucap. Handak minta sugih, minta upih. Handak minta sugih, taucap minta upih. Sakalinya besukan hibak lawan karupuk upih nang itu tadi. Sampian tahu lah, Bu, upih, Bu? Mboten semerep nggih? Upih niku, Mbah, rumiyin niku kan wonten anu, apa niku, kerupuk sing ageng niku kaya piring niku lho, Mbah. Tapi sing saking kerupuk telo. Nggih, opak, opak. Nah, itu. Opak. Nah, itu bae bahasa Banjarnya upih. Jadi beribadat di malam Lailatul Qadar tadi, karena sudah hawa nafsu ini kahandakan sugih, nah, melihat Lailatul Qadar lalu minta upih. Nah, sekalinya hibak lawan upih nang itu tadi, upak nang itu tadi. Han, itu. Nah, ini, Bu lah, cerita di masa lalu, Bu lah, cerita di masa lalu, Bu. Cerita di masa lalu nih, nah, mama masih hidup. Cerita di masa lalu, mama masih hidup, ulun, Bu ai, bejual kerupuk ngitu bahari lawas. Nggih. Ulun, Bu ai, bejual kerupuk nang itu lawas. Nah, pakai napa ngitu nang gasan manu beras tu napa, Bu? Tampah, nggih. Nah, pakai tampah. Jadi, Bu ai, disanga, digoreng, terus anu dianui lawan apa? Lawan gula habang. Nah, dianu gula habang lawan anu daun kelapa, lawan daun pisang. Nah, dianu. Nah, itu, Bu ai, lawas ulun bejual nang itu bahari. Nih mama masih ada saksi hidupnya. Nah, itu bejual nang itu. Han. Jadi banyak riwayat perjalanan nang istilahnya mencari duit itu tadi. Nah, jadi jangan sampai kita liwatkan malam, apalagi sulusul lail, gunakanlah, Bu. Inggih, sedikit barang waktu kita berdoa, beribadat, munajat untuk mengejar cita-cita kita. Lebih-lebih cita-cita dunia dan akhirat. Cita-cita dunia ingin hidup makmur, ingin hidup sentosa, dan ingin hidup lapang dan luas. Akhirat yaitu beribadah yang lancar, diberi ilmu nang bermanfaat, dan lebih-lebih isinya ibadah akhirat itu tadi. Nah, itu, Bu ai, termasuk kaya haji, kaya umrah, itu cita-cita akhirat nang itu. Dan itulah dambaan keinginan manusia di dunia nang ini, nang meyakini Allah Ta'ala sebagai Tuhan, Nabi Muhammad sebagai Rasul, itu pasti punya keinginan dan cita-cita, angan-angan, dambaan untuk istilahnya mengerjakan ibadah di hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, artinya di Baitullah, di hadrat Nabi, artinya di makam Rasulullah. Semua punya keinginan, angan-angan dan cita-cita itu. Nah, untuk menggapai itu di antaranya yaitu adalah malam dijadikan sebagai kendaraan untuk mengejar cita-cita itu. Nang nyaman itu, Bu ai lah, keringkasannya nih nang nyaman. Ada guru yang membimbing dan istilahnya mengawal perjalanan ibadah malam nang itu. Nang nyaman ada guru. Kalau kami lagi sekolah, Bu ai, Allahyarham masih hidup lagi, ayah Guru Jarkasi. Itu setiap anak-anak yang memondok, Bu ai, di wadah ayah Guru Jarkasi ngitu, tangah malam dibangunakan sidin. Nang, bangun nang. Maka ayah ngini, masya Allah, sidin pian lah, seumur hidup kada pernah sarik lawan kakanakan memondok, lawan anak murid ngini. Sangat bah luar biasa sabarnya ayah nih. Tangah malam, nang, bangun. Lebih-lebih bilanya bepuasa di Martapura, di wadah sidin, dibari makani sidin besahur, dibari makani sidin bebuka puasa. Tangah malam dibangun sidin, "Nang, bangun nang, sumbahyang nang ai, beibadat nang ai." Dan sidin nang maanunya, nang istilahnya memimpin, kalau bahasa Banjar mauruk itu nah, sidin. Nah, nang nyaman buai ada guru, ada syekh, ada murabbi mursyid nang membimbing kita nang beribadah di malam hari khususnya itu tadi. Itu ja dulu lah kitab nang kita baca, anu, Ta'limul Muta'allim nang ini. Hanya satu kalimat perkataan daripada pengarang kitab, yaitu Imam Ghazali, barang siapa yang ingin meraih apa yang dicita-citakan, maka ia harus menjadikan waktu malam sebagai kendaraan untuk mengejar cita-citanya. Situ ja dulu. Wah, ada sedikit lagi lah anunya nah. Sambungannya sedikit di belakang. Jangan banyak makan agar engkau tidak mengantuk. Nah, ini nang tapaut lawan kita, buai. Ujar sidin, jangan banyak makan agar kita tidak mengantuk. Ini napa? Dua bungkus nasi habis. Di bapa nang mata kujup-kujup. Nasi dua bungkus habis, kada tapi kok begarak parut. Nah, itu. Maka dasar bujur, buai. Dasar bujur pian, bila makan gancang, otomatis sudah. Han, lagi sekolah itu nah, mamang ini biasa pian datang. Napa jar sidin, kadada nang dimakan kah? Jadi awak kaya bilah, kurus. Nah, itu memang harus nang kaya ngitu. Memang harus nang kaya ngitu. Urang sakulah manuntut ilmu, apalagi inya handak mangejar cita-cita untuk mendapat ilmu nang bamanfaat, jangan tapi guring malam, baibadat di malam hari, dan tapi jangan banyak makan. Ada kakanakan pondokan ini berat. Tantangannya jangan banyak makan. Saruan imbah isya, saruan imbah magrib. Ada nang talu kali saruan. Maka puas-puas makan disangui urang ha pulangan. Han. Berat kakanakan pondokan, makanya ya pipi kaya apam badil barataan. Makan behimat. Dimapa nang isinya di sakolahan, hanyar ila hadratin Nabi Al-Fatihah jar guru. Balum tuntung baca Fatihah sudah lintuk gulu. Ngantuk. Di antaranya itu, supaya isinya kuat bangun malam dan kuat istilahnya isinya anu, kada guring, artinya kada mangantuk, di antaranya jangan banyak makan. Situ ja dulu lah. Situ ja dulu. Sedikit kita nah anu mengambil berkah Mukhtarul Ahadits. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طوبى من رآني، من رآه إلى يوم القيامة. من رآني في المنام فقد رآني حقا، فإن الشيطان لا يتمثل بي. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "من رآني," barang siapa melihat akan daku, fil manami, pada waktu tidur, faqad ra'ani haqqan, maka sungguh ia melihat akan daku haqqan, hal keadaan benar. Fa inna syaitana, maka sesungguhnya syaitan, la yatamatsalu bi, tidak menyerupai dengan aku. Nah, ini kisah orang melihat Nabi, Bu. Ujar Nabi, barang siapa pernah melihat aku di dalam mimpi, maka itu inya sebenarnya adalah melihat lawan aku. Karena sesungguhnya syaitan itu, ujar Nabi, tidak bisa menyerupai lawan aku. Tidak semudah, Bu ai, kita melihat Nabi atau bermimpi Nabi. Urang nang bisa melihat Nabi lawan nang bermimpi Nabi itu hanya orang-orang shalih dan hanya kekasih-kekasih Allah dan hanya kekasih-kekasih Nabi, yaitu adalah para aulia-aulia Allah, orang-orang shalih. Hanya itu nang bisa melihat lawan Nabi, baik di dalam mimpi maupun secara nyata, secara di alam nyata ini. Dan ini benar adanya, tidak ada istilahnya mengada-ada atau tidak ada istilahnya dibuat-buat. Cuman, Bu lah, ini, Bu, ulun, Bu ai, banyak dan sering ada kalanya orang itu bailang ka rumah, ada kalanya ulun kebetulan istilah berada berjalan. Nang kisah orang melihat lawan Nabi nang ini. Mangaku melihat lawan Nabi. Memberi ini dan mamadahakan ini. Wallahu alam bujur kadanya sidin nang itu. Nggih, wallahu alam bujur kadanya sidin. Semalam, hari apa ulun bulik ke Negara? Sanayan, Rabu, Kamis, bajalanan. Nah, kisah nang itu. Jadi ujar sidin, aku kada baguru lawan siapa-siapa, kadada guru, cuma di dalam mimpi nang kaya ngitu. Dan istilahnya bapadah aku ngini Rasulullah. Terserah sidin haja nang itu. Bah, kita kada mambujurakan, kada tahu. Kita mambujurakan, kada tahu jua. Al-mudda'i ala bayyinah. Nang mangaku inya ada kesaksiannya. Nah, itu. Cuman urang nang bisa bemimpi Nabi, urang nang bisa melihat Nabi, itu masya Allah, Bu, perjalanan hidupnya luar biasa ibadahnya, luar biasa jihad, riyadhah perjuangannya. Tapi ingat, Bu, juga luar biasa ujian hidupnya. Luar biasa ibadahnya, luar biasa ijtihadnya, luar biasa riyadhahnya, dan juga luar biasa ujian hidupnya. Urang nang bisa melihat, bermimpi lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu. Nah, cuman ini di dalam ini, barang siapa biasa melihat Nabi di dalam mimpi, maka jar Nabi bujur inya melihat lawan aku. Karena ujar Nabi, sesungguhnya syaitan itu tidak bisa menyerupai dengan aku. Tapi ada buah di hadis lain. Kalau pang lah kaya kita ini misalnya, jangan sakit hati, kita kada bemimpi melihat Nabi dan kada kawa istilahnya melihat di dalam mimpi. Jangan sakit hati kita. Cuman setiap saat, setiap detik kita tetap memohon kepada Allah, meminta dengan berkat, kalau perlu dengan berkat guru-guru kita. Banyak, Bu ai, syair-syair yang kita baca tuh, Bu. Nang terakhir tuh apa nih? Wa munnu biwaslin walau fil manam. Ada kada tah? Nang terakhir. Napa nang terakhir? Ana دكم أهيل الوفاء وفي قربكم مرحم وشفاء. Napa lagi? Nah, sambungannya, ومنوا بوصل ولو في المنام. ومنوا, ya Allah, berilah aku nikmat. بوصل, sampai lawan Nabi. ولو في المنام, sekalipun di dalam guring. Sekalipun di dalam mimpi. Nah, itu, boy, kalau perlu kita, no, jiwa kita, roh kita tirabang. Ya, nang sampai itu orang wali, orang solih, daripada saking harapan dan angan-angan cita-citanya handak melihat Nabi, nah, sambil menggerung menangis, ومنوا بوصل ولو في المنام. Banyak nang lain pada itu. Nah, orang kita nang awam ini, khususnya bubuhan para penyair-penyair, bubuhan nang pembawa kasidah-kasidah, nang maulid-maulid, syair nang dibaca tu nang kira-kira tadapat lawan Nabi. Ada lagi lain pada nang itu? Napa nih? Nang kita baca jua nih. Napa ngitu, syairnya kada ingat lagi ulun nah. Ah, kada ingat lagi ulun. Lagi nah, ulun ulangi, Bu. Jangan sakit hati, Bu ai. Jangan sedih. Kita kada kawa melihat Nabi di dalam mimpi, apalagi dalam alam kenyataan ini. Jangan sedih. Jangan sedih. Kenapa? Itu hanya khususiat, anugerah, fadlah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sudah takhsis iradat kehendak Allah Ta'ala terhadap hamba nang itu tadi, terhadap seseorang tadi nang diberi ra'a, melihat mimpi lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahkan di alam nyata nang ini. Nah, ada, boy, ujar Nabi, "Tuba man ra'ani, man ra'ahu, man ra'a, man ra'a ila yaumil qiyamah." Untung besar. Untung. Man ra'ani, orang nang pernah melihat aku. Man ra'ahu, orang nang pernah melihat lawan aku. Man ra'a, man ra'a, man ra'a ila yaumil qiyamah. Nang melihat, orang melihat, orang melihat sampai hari kiamat. Artinya kaya ini, Bu, kalau kita kada kawa melihat, bermimpi lawan Nabi, kalau kita kada kawa bertemu dengan Nabi secara yaqdhah di alam nyata ini, kita melihat lawan orang nang pernah melihat Nabi, itu sudah untung, Bu ai. Kita melihat urang nang orang itu pernah melihat lawan Nabi. Siapa orang nang pernah melihat lawan Nabi? Tidak ada lain, yaitulah para sahabat. Karena orang nang bisa melihat Nabi nang ini, nang nyata dengan mata kapala telanjang ini, yaitulah para sahabat. Mulai Sayyidina Abu Bakar hingga sahabat-sahabat yang lain. Nah, ini orang yang sangat luar biasa, yang sangat beruntung melihat lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi, Bu lah, sesudah wafat para sahabat, sesudah wafat orang-orang nang hidup sejaman Nabi, seperti kaya sahabat-sahabat nang melihat Nabi secara langsung, tidak hanya dalam mimpi, habis para sahabat itu, maka tinggallah para tabi'in. Setelah Nabi wafat, tinggal para sahabat. Orang-orang para sahabat ini pernah nyata dan berkumpul beradu pandang dengan Nabi. Habis para sahabat ini, tapi masih ada lagi orang di bawah sahabat, yaitu para tabi'in, para tabi'it tabi'in. Dan hingga sampai pada detik saat ini, yaitu orang yang melihat tabi'it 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 tabi'in ila yaumil qiyamah, sampai sekarang. Nah, yaitu guru-guru, para kiai, para ulama, para masyayikh yang pernah melihat guru-guru sidin, guru-guru sidin hingga yaumil qiyamah. Kalau kita bumi Borneo, khususnya Kalimantan ini, Bu lah, mulai datu kita, Datu Kalampayan. Datu kita Kalampayan pernah melihat Sayyid Syekh Muhammad Saman. Sayyid Syekh Muhammad Saman pernah melihat Sayyidi Abdul Qadir Al-Jailani. Sayyid Abdul Qadir Al-Jailani pernah melihat guru sidin, dan hingga sampai kepada, yaitu sahabat. Sahabat hingga sampai kepada Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini. Nah, orang yang sejaman Datu Kalampayan 250 tahun yang lalu, nah, ada yang sampai berumur 100 tahun. Itu masih hidup. Ada nang melihat itu. Meninggal yang istilahnya nang berumur ratus tahun-tahun di bawah Datu Kalampayan tadi, hingga sampai kepada anak-anak, cucu-cucu keturunan sidin. Nah, kita melihat orang yang demikian itu, itu termasuk untung, jar Nabi. Tuba liman ra'ani, man ra'ahu, man ra'a, man ra'a ila yaumil qiyamah. Untung orang nang melihat aku, melihat orang nang pernah melihat aku, melihat orang nang pernah melihat inya, hingga sampai hari kiamat. Nah, ini kita masih ada, yaitu berkat daripada orang-orang nang melihat lawan Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita, yaitu wallahu alam. Cuman jangan putus, jangan istilahnya putus asa, kita meminta, berdoa agar melihat lawan Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berbagai macam upaya nang kita lakukan, di antaranya itu adalah memuji sidin melalui syair-syair maulid, melalui syair-syair qasidah, nang tujuannya itu liqa, berjumpa, berdapat lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gitu. Ada lagi nang lain nang daripada nang salatum minallah wa alfa salam. Itu ada lain pada itu. Aduh, hai. Han, padahal ulun kada pernah membaca kasidah lain, nang itu haja bulak-balik, bulak-balik, nang tujuannya itu, nang istilahnya supaya, ya itu tadi pang, nang dalam mimpi atau istilahnya melihat orang nang pernah melihat lawan Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi Bu lah, nang pasti melihat lawan Nabi nang ini, itu adalah bubuhan para sahabat, bubuhan para istilahnya tabi'in. Itu nang pasti melihat lawan Nabi, baik secara mimpi maupun secara yaqdhatah. Nah, ini Bu lah sedikit jua nah. Istilahnya nang kita jabarakan nang mimpi Nabi, bemimpi Nabi nang ini nah, dan mimpi Nabi. Nah, di antaranya Bu lah para sahabat, kalau makom sahabat, makom sahabat, Bu, itu sudah ditutup, Bu ai, ketika wafat oleh bubuhan sahabat Nabi nang 10. Dan itu sudah sahabat tidak ada lagi. Karena yang dimaksud dengan sahabat itu, karena yang dimaksud dengan sahabat itu adalah orang yang hidup sejaman dengan Nabi, melihat dan mengimani lawan Nabi, itu namanya sahabat. Aduh lah. Angkatakan pang. Anu, Ibu Salbiah ni nah. Aku aur. Sidin di pengajian. Angkat. Nah, itu belah sahabat, arti sahabat, Bu. Arti sahabat, arti sahabat itu, Bu ai, urang nang hidup di masa di zaman Nabi, melihat lawan Nabi, dan beriman lawan Nabi. Itu namanya sahabat. Nah, masa sahabat ini, Bu, sudah ditutup. Masa sahabat ini sudah ditutup. Tidak ada lagi makam sahabat sesudah sahabat meninggal dunia. Tapi menurut istilahnya ulama-ulama sahih, ulama-ulama tahqiq, Bu ai, tidak ada lagi istilahnya makam sahabat, nang ada makam mulhaq bijam'is sahabah, urang nang termasuk tergolong di dalam kelompok orang-orang sahabat. Itu, Bu ai, sampai hari kiamat ada. Sampai hari kiamat itu ada. Mulhaq bijam'is sahabah itu. Mulhaq bijam'is sahabah ini, urang itu tidak masa hidup di zaman Nabi dan tidak masa hidup di zaman sahabat. Tetapi dia melihat Nabi pada saat ini. Dan posisi detik saat ini pun ada, Bu ai, orang yang duduk di makam mulhaq bijam'is sahabah, artinya sama sahabat. Dia melihat Rasulullah dan dia istilahnya berkumpul dengan Rasulullah. Itu namanya mulhaq bijam'is sahabah. Nah, kita melihat orang yang seperti itu untung, Bu ai. Untung. Untung. Kenapa? Karena sidin berjumpa dengan Rasulullah secara alam nyata nang ini. Maka itu disebut orang itu adalah mulhaq bijam'is sahabah. Artinya termasuk di dalam kelompok orang sahabat. Nah, itu ulun tergantung kita, keyakinan kita. Entah jadi fitnah kah, kada tahu kah. Nah, nang misalnya ulun kuyang ini nah, nang jadi fitnah kada tahu pang. Nah, kalau kita, ini keyakinan kita, Bu lah. Amun orang lain terserah. Nah, itu kita yakin, kita yakin. Ulun kada menyambat guru, kada wani menyambat guru. Ulun yakin yang di Sekumpul itu, Bu ai, sidin pernah dan siang malam bedapat itu. Nah, maka itu ngarannya sidin adalah mulhaq bijam'is sahabah. Jadi semasa sidin hidup, ada urang melihat sidin, untung itu. Inya kada semuaan urang nang katuju lawan sidin. Kada semuaan urang nang cinta lawan sidin. Kalau urang nang katuju lawan sidin, urang nang cinta lawan sidin, pasti mengagung-agung, membesarkan, dan menghormati. Kalau urang nang kada katuju lawan sidin, ya itu tadi, jangankan sidinnya, jangankan pandir urang lain, sidinnya haja gin sudah dijadikan fitnah, apalagi pandir urang lain, termasuk kaya pandir kita nang ini. Nah, kan kisahnya di dalam sini, ujar Nabi, "Man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan. Fa inna syaitana la yatamatsalu bi." Barang siapa melihat akan daku fil manami, di dalam tidur, artinya pada waktu mimpi, faqad ra'ani, maka sungguh melihat ia akan daku haqqan, sebenar-benarnya. Fa inna syaitana, maka sesungguhnya syaitan, la yatamatsalu bi, tidak bisa menyerupai dengan aku, ujar Nabi. Nah, urang nang bisa melihat lawan Nabi, urang nang bisa bemimpi lawan Nabi nang ini, ini kelas orangnya luar biasa. Dan ulun istilahnya kada menghina, kada menganggap sampian, cuman nang kaya kita ngini ngalih ai. Nggih, banyak-banyak berdoa aja. Sakada-kadanya sudah habis jalan kita mencintai mahabbah lawan orang nang pernah melihat Nabi. Mencintai mahabbah lawan orang nang melihat Nabi. Siapa? Yaitu para sahabat, para tabi'it tabi'in, dan orang yang bermimpi melihat lawan Nabi. Gitu. Dan untuk sahabat, makam, pangkat sahabat, martabat sahabat itu sudah ditutup, Bu ai, ketika para sahabat itu sudah habis. Dan ada menurut ulama-ulama orang sahih, yaitu adalah makam martabat mulhaq bijam'is sahabah itu dibuka. Mulai dari isinya wafat para sahabat hingga sampai hari kiamat, ada kedudukan martabat, pangkat itu diberikan kepada hamba Allah Ta'ala nang sudah memang dikehendaki Allah Ta'ala. Yaitu urang nang melihat Nabi di masa inya hidup. Urang nang berjumpa Nabi di masa inya hidup. Tidak hanya dalam mimpi, bahkan di alam nyata ini inya bertemu dengan Nabi. Lalu orang ini disebut mulhaq bi jam'is sahabah, tergolong di dalam orang menjadi sahabat. Nah, kita melihat orang ini untung buai. Nah, nang pandir ulun tadi, nggih, pandir ulun tadi entah jadi fitnah kada tahu, terserah orang nang menanggapi. Nah, menurut keyakinan kita, iktikad kita, almarhum nang di Sekumpul itu kita yakin sidin pernah dan berdapat liqa dengan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di masa sidin hidup. Nah, maka sidin termasuk orang nang mulhaq bi jam'is sahabah, dan orang nang pernah menatap sidin di masa hidup itu luar biasa untung, untung luar biasa. Nah, ini pulang keyakinan orang-orang ahli sunnah wal jamaah. Ini keyakinan-keyakinan nini datu bahari nang benar adanya, dan orang-orang nang meyakini itu buai kadada nang kada bakaramatnya. Kaya Datu Kalampayan, kaya istilahnya Syekh Muhammad Saman, dan hingga sampai guru-guru pada saat ini nang meyakini keyakinan itu tadi ada diberi Tuhan karamat istimewa daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melihat lawan orang nang pernah melihat lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, inilah bahasa kias lagi, Bu. Kita ini, Bu, ada bahasa Al-Quran. Kita ini ada bahasa hadis. Kita ini ada bahasa ijtihad. Kita ini ada bahasa ijma. Dan kita ini ada bahasa kias. Ini, Bu. Dikias daripada nang ini, ini supaya kita, apa ngarannya, membuka wacana pemikiran tradisi-tradisi kita nang kada sampai nang kaya orang bahari. Nah, dikias daripada itu, Bu, dikias daripada itu, tahu am lah menurut bubuhan, ngalih pang disambat leh. Nang bubuhan kita, Bu. Anu, ini biarlah ulun bawa gitu nah. Ini menurut tradisi orang Banjar, Bu. Tradisi orang Banjar ini misalnya menurut daripada orang-orang soleh nang istilahnya ulama-ulama, ulama bahari atau tokoh nang dipanut, nang diikuti di dalam agama. Itu, ini bahasa kias. Nah, Bu, urang nang pernah melihat, ini kan tadi kisah melihat Nabi kalo, Bu. Apalagi urang nang pernah melihat Tuhan. Urang nang pernah melihat Nabi ja dilihati sudah untung, Bu ai. Apalagi urang nang pernah melihat Allah Ta'ala. Masya Allah. Ini siapa seperti kaya Nabi Musa kan bepandiran lawan Allah Ta'ala nih. Wa kallamallahu Musa takliman. Itu luar biasa. Ini memandang istilahnya Nabi aja sudah luar biasa dipandang, apalagi nang memandang Allah Ta'ala. Nah, itu. Nah, ini tradisi menurut orang Banjar, Bu. Bahasa kias. Lagi ulun ulangi, ada bahasa Al-Quran, ada bahasa hadis Nabi, ada bahasa ijtihad para ulama mujtahid, ada isinya bahasa istilahnya anu ijma kumpulan para ulama, ada bahasa kias orang-orang nang solih, orang-orang nang anu. Nah, di sini tadi kan melihat Nabi, nah, memandang seseorang, nang seseorang itu memandang nang dihormati Allah, memandang nang diagungkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, di sini pulang bagi orang Banjar pang tapinya, dan ini didikan daripada ulama-ulama, tuan guru, kiai, orang saleh. Dan ini menjadi wawasan pengalaman kita membuka nang tradisi nang kada sampai ke sana itu. Nah, kalau orang Banjar pulang, misalnya ini tradisi orang Banjar. Amunnya ada, Bu ai, orang datang haji. Ini orang nang datang haji. Orang nang datang haji tuh, Bu. Kalau orang Banjar, Bu ai, no, ya kalo lah, 40 hari kada baampihan orang datang haji ini tarima tamu. Tarima tamu warga-warganya. Siang malam nang datang mailangi. Tapi ingat Bu lah, urang bahari nang itu berdasarkan ilmu. Baik nang tulak haji maupun nang kada haji. Urang bahari itu berdasarkan ilmu. Nah, jadi urang nang datang haji itu 40 hari siang malam tamunya kada baampihan, kada baisukan tangah hari, kada tangah hari kamarian, kada kamarian malam, nang ngaran urang mailangi itu. Kanapa, Bu? Kanapa? Nah, tadi bahasa kias, urang nang tulak haji ni, Bu, kada gegampangan bola matanya ni, Bu. Bola matanya nang ini nah, memandang napa? Memandang Baitullah. Urang nang tulak haji ni, Bu, kada gegampangan matanya ngini napa? Memandang raudhah. Raudhah tu apa? Kubur nah, kubur Nabi. Itu nang jadi urang datang siang malam. Makanya sunat urang nang datang dari tanah haram itu diilangi, dikunjungi. Kenapa? Karena inya nah bakas memandang Baitullah. Karena inya bakas memandang napa? Raudhah, makam Nabi. Bola matanya itu ada di situ tersimpan dan ada membekas Baitullahil Haram dan ada membekas Raudhatul Madinatul Munawwarah. Nah, di situ sunat urang nang datang di Baitul Haram tadi, bola matanya ngini dipandang. Karena di situ ada asar daripada nang dimuliakan Allah, yaitu Baitullah, dan nang dimuliakan, diagungkan Allah, yaitu Ar-Raudhah. Itu. Kalau di hadis Nabi kan ada tuh, barang siapa yang pernah menggantungkan awaknya di Baitullah, katakanlah hadis Nabi. Nah, itu, maka Baitullah itu pada suatu, karena pada hari kiamat tidak akan masuk surga kecuali orang nang pernah begantung di situ masuk jua ke surga. Itu. Kalau hadisnya ada, anu, "Tuba liman safahani, man safahani, man safahani ila yaumil qiyamah." Untung urang nang pernah basalaman lawan aku, jar Nabi, basalaman, basalaman sampai hari kiamat. Basalaman lawan Nabi, apalagi ini basalaman lawan Baitullah. Inya nah bagantung di Baitullah, bapiruhut, bahasa Banjarnya bapiruhut. Bapaluk, bakucup lawan Hajar Aswad Baitullah. Ini lebih lagi. Ini bahasa kias. Amun urang nang kada bisi kias, kada kawa dipandir gini. Kada bisi kias. Nah, di sini, Bu ai, nang orang-orang nang isinya orang-orang Banjar khususnya, itu tadi tradisi nang istilahnya nang mailangi. Jadi, ujar ulun tadi, ini berdasarkan ilmu. Nang mailangi ini urangnya beilmu. Jadi nang diilangi itu nah, nang ditatap wajahnya, lebih-lebih bola matanya, karena di situ ada asar min asaril muharrami mu'azzami. Asar daripada yang dihormati Allah dan asar yang diagungkan Allah, yaitu Baitullah dan Ar-Raudhah Munawwarah. Itu mamaluk, mancium. Itu. Bahkan kalau perlu urang nang datang di Baitullah Haram tadi, dahinya nang ini nah, dicium. Kada gegampangan inya nah, di Ar-Raudhah ngitu nah. Itu. Itu. Han ada di sini ya kalo lah, untung urang nang pernah melihat aku di waktu tidur dan aku tidak menyerupai dengan setan, ujar Nabi. Ini bahasa hadis namanya. Kalau nang bahasa Quran, dan lain. Kalau nang bahasa ijtihad, ijma, dan bahasa kias itu tadi. Bahasa kias yaitu orang-orang nang pernah memandang nang diagungkan Tuhan, nang dibesarkan Tuhan. Di antaranya nang diagungkan, dibesarkan Tuhan, yaitu adalah Baitullahil Haram, Ar-Raudhatul Munawwarah. Nah, itu. Nah, tradisi-tradisi nang ini, nang diilangi nang ini pulangan, urang nang berilmu jua, dan inya kada ujub, Kada sumbung, kada takabur, kada sum'ah. Nang diilangi nang ini, alhamdulillah, hadza min fadli rabbi, inilah anugerah nang Allah berikan kepadaku dan orang lain belum tentu ada yang diberi. Jadinya syukur kepada Allah karena itu tadi mendapat anugerah nikmat kepada anugerah Allah Ta'ala. Dan ini jua syukur untung. Artinya bisa melihat kepada orang yang pernah memandang yang diagungkan Tuhan, yaitu Baitullahil Haram dan Ar-Raudhatul Munawwarah. Itu. Nah, nang lain itu kiasnya tadi. Nah, nang di antaranya tadi, kalau ada hadis nabinya, "Tuba liman ra'ani man ra'a man ra'a ila yaumil qiyamah," untung urang nang pernah melihat aku dan orang nang pernah melihat aku dan melihat-melihat sampai hari kiamat. Itu, inilah daripada orang soleh. Jangankan bae orang nang memandang wajah orang soleh, jangankan memandang istilahnya apalagi wajah Nabi, nadratu wajhil alim khairun min ibadati sanah. Memandang ke muka orang yang alim, melihat ke wajah orang nang alim, itu khairun min ibadati sanah, lebih bagus daripada beribadah satahun. Apalagi memandang kepada wajah Nabi, apalagi memandang kepada wajah orang nang pernah melihat Nabi. Ini nadratun ila wajhil alim. Orang itu alim biasa haja, beilmu. Tapi inya belum tentu bisa melihat Nabi. Itu sudah khairum min ibadati sanah, lebih bagus daripada beribadat satahun. Apalagi istilahnya mana orangnya alim, lebih-lebih orangnya jadi wali pulangan, melihat pulangan lawan Nabi. Wah, ini luar biasa. Nah, iya tu tadi bagi kita, yakin kita nang di Sekumpul itu pernah sidin berjumpa dengan Nabi, bukan hanya dalam mimpi, bahkan liqa di masa hidup sidin. Nah, kita melihat nang itu, itu sudah untung luar biasa. Dan ini adalah keyakinan iktikad ahli sunnah wal jamaah, orang-orang nang diberi Allah Ta'ala karamat lagi di dunia, masa hidup hingga sampai meninggal wafat dunia. Nah, ini. Man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqdati wa la yatamatsalu syaitanu bi. Nah, hadis yang kedua pula, man ra'ani, barang siapa melihat akan daku, fil manami, pada waktu tidur, fasayarani, maka selagi akan melihat ia akan daku, fil yaqdati, pada waktu bangun. Wala yatamatsalu syaitanu bi, tidak menyerupai oleh syaitan dengan aku. Nah, ini kalau orang pernah melihat Nabi di dalam mimpi, maka inya pasti lambat laun akan melihat Nabi di waktu bangun. Ini kada bisa kada. Kada bisa kada. Kalau orang pernah bermimpi melihat Nabi di masa inya tidur, sekalipun inya handak mati kena, handak sakaratul maut, itu akan melihat Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada ketika di masa hidupnya. Dan untung buai orang nang melihat itu tadi. Jangankan isinya melihat Nabi, kita melihat orang nang pernah melihat Nabi aja sudah hidup ini untung. Nang payah buai itu kaya ini. Oleh karena kita nafsu kita, syahwat dunia kita ini luar biasa, syahwat dunia kita ini, kita kada marasa untung amun kada baharta banyak. Ini nang payah. Inggih. Nang payah. Ada kandaraan cuman buruk, ada rumah cuman kada ganal, ada pakaian cuman kada larang. Nah, padahal ada, dan inya kada marasa untung itu. Inya marasa untung rumah nang ganal, pakaian nang harat, kandaraan nang harat itu. Ini bukan untungnya nang ini. Bukan untungnya nang ini. Man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqdati. Barang siapa melihat akan daku fil manami, di dalam mimpi pada waktu tidur, fasayarani, maka selagi melihat ia akan daku fil yaqdati, pada waktu bangun. Wala yatamatsalu syaitanu bi, dan tidak menyerupai ia syaitan dengan aku. Nah, mungkin sini haja dulu lah nang kita baca pada hari ini. Ulun insya Allah sesudah sholat asar kaina ada waktu nang handak ulun diisi bersama jamaah dan kakawanan kaitu. Jadi handak istirahat setumat dan kaina imbah asar kaina dilanjut anu sedikit buai mutalaah, yaitu masalah manasik umroh, itu mutalaah, kada belajar nang kada itu. Nah, cuman di sini tadi bulah di antaranya itu tadi yaitu sangat sunat muakkad dan sangat sunnah dan sangat dianjurkan kalau orang nang isinya pernah melihat dengan Nabi, orang soleh, atau melihat yang diagungkan, yang dibesarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kita sunat melihat dan memandang kepada orang itu tadi. Di antaranya yaitu adalah orang yang memandang kepada Baitullah, orang yang memandang kepada Ar-Raudhah, makam Nabi, itu sunat kita lihat dan sunnah kita istilahnya ilangi. Dan di situ kita nadroh inya, yaitu adalah orang nang mendapat istilahnya kemuliaan anugerah memandang yang dimuliakan Allah, yaitu Baitullahil Haram dan Ar-Raudhah. Nah, ini tradisi-tradisi nang kaya ini kita, nah, ini sangat isinya sudah jarang, buai. Jarang ini ada di tengah-tengah masyarakat kita. Padahal itu adalah sunnah daripada nang kebaikan. Situ ja dulu bulah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.